حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى وهو الإمام العلامة الفقيه الشيخ المؤرخ عبد الله بن سعيد بن محمد عبادي اللهجي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وكان صلى الله عليه وسلم يعطي كل من جلس إليه نصيبه من البشاشة حتى يظن أنه أكرم الناس عليه. وعن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهم أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم، فقلت: يا رسول الله، أنا خير أو أبو بكر؟ فقال: أبو بكر. فقلت: يا رسول الله، أنا خير أم عمر؟ فقال: عمر. فقلت: يا رسول الله، أنا خير أم عثمان؟ فقال صلى الله عليه وسلم: عثمان. فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصدقني فلوددت أني لم أكن سألته. Hadis ini menjelaskan tentang perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berhadapan dengan para sahabat-sahabat beliau. Bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berbicara dengan sahabat-sahabatnya, hatta dengan orang-orang yang belum baik menerima Islam. Kalau beliau berbicara dengan mereka, beliau berbicara dengan pandangan yang penuh, dengan bahasa yang lemah lembut. Untuk apa? Agar mereka tertarik masuk ke Islam. Ya. Walaupun dengan orang yang paling jahat misalnya, seandainya dia ingin berbicara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memandang dia dengan pandangan penuh. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuqbilu ala ashabihi bil mubasatah hatta yazunna kullu minhum annahu a'azzu alaihi min jami'i ashabihi. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memandang sahabat-sahabatnya bil mubasatah. Al mubasatah maknanya bil kalami wa talaqatil wajhi wa izharit tawaddudi lahum. Bil mubasatah itu maksudnya adalah dengan berbicara, kemudian bitalaqatil wajhi,
talaqatil wajhi dengan pandangan yang berseri-seri, ya. Wa izharit tawaddud, dengan menampakkan kecintaan kepada mereka. Nah, itu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat-sahabat beliau. Sehingga masing-masing dari kami, masing-masing para sahabat menyangka bahwa dia adalah orang yang paling mulia dari sahabat-sahabat yang lain. Jadi beliau tidak membedakan antara si A dengan si B. Beliau tidak membedakan antara Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, atau dengan Sayyidina Muawiyah, tidak bedakan. Semua dipandang sama. Ya, di saat beliau berbicara dengan mereka, ya, ketika berkomunikasi dengan para sahabat-sahabat, semua dilihat. Si A, si B, ya, si C, semua dilihat. Ya, masing-masing diperhatikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga ya, masing-masing mereka menyangka bahwa dia adalah orang yang paling mulia di majelis itu. Bayangkan, misalnya ini kita perhatikan, ini juga kita perhatikan, yang itu juga kita perhatikan, yang di belakang juga kita perhatikan, di kiri, di kanan, semua diperhatikan. Hatta zananna, hatta yazunna kullum minhum a'azzu alaihi min jami'i ashabi. Sehingga masing-masing dari para sahabat itu mengira bahwa dia adalah orang yang paling dimuliakan, ya, di antara sahabat-sahabat yang lain. Itulah gambarannya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'ti kulla man jalasa ilaihi nasibahu minal bashashati hatta yazunna annahu akramun nasi alaihi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan masing-masing orang-orang yang duduk, ya, bersama beliau itu, beliau berikan bagiannya, ay hazzahu, nasibahu ay hazzahu minal bashashah. Al bashashah juga sama maknanya dengan yang tadi itu, yaitu talaqatul wajhi wal iqbali alaih, melihat. Jadi kalau beliau itu berbicara bukan menunduk, tapi memandang dengan pandangan yang berseri-seri, dengan pandangan yang jelas, ya, seakan-akan masing-masing mengira bahwa dia saja yang dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal semua dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau beliau itu berbicara, bukan berbicara dengan melihat ke samping atau melihat dengan berbicara dengan menunduk, tidak, tapi berbicara dengan menegakkan pandangan beliau kepada orang yang dilawan berbicara, walaupun mereka jumlahnya banyak, apalagi hanya satu orang. Nah, di dalam kitab Kashfil Gummah yang dikarang oleh Al-Arif Billah Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala disebutkan, ya, kana sallallahu alaihi wasallam yu'ti kulla man jalasa ilaihi nasibahu minal bashashati hatta yazunna annahu akramun nasi alaihi. Wa an Amr bin al-'As radhiyallahu ta'ala anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang dengan wajah beliau, dengan pembicaraan beliau kepada orang yang paling jahat kaum itu, ya. Yata'allafhum bizalik, agar dia hatinya itu lunak untuk menerima Islam. Misalnya Abu Lahab, Abu Jahal,
pernah saja dilawan berbicara oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi karena memang sudah hatinya sudah distempel, tidak bisa menerima kebenaran. Nah, kalau ada pun yang lain seperti ada Sufyan, kan, ya, di antara sahabat yang belakangan masuk Islam, karena dia adalah pemimpin orang Quraisy pada saat itu, ya, sehingga dia gengsi masuk Islam, tapi dilawan bicara dengan baik Rasulullah SAW. Bagaimana kisah Sayyidina Umar, ya, radhiyallahu taala anhu, ketika beliau masuk Islam, beliau mengetuk pintu, kemudian ditanya siapa di luar, Umar. Semua sahabat yang ada di dalam itu takut, dikira akan dibunuh sama Sayyidina Umar. Ya, bukakan aja pintu. Ternyata Masya Allah, Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu yang menyatakan dirinya masuk Islam. Ya, dengan kelemah lembutannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di saat beliau berkomunikasi. Nah, itu caranya, bukan kita dengan keras-kerasan, ya, berdakwah itu bukan dengan keras-kerasan. Nah, hal ini dinyatakan di dalam ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, "Fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik." Nah, fabima rahmatin minallah, ay fabi rahmatin minallah, dengan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, lintalahum, engkau mudahkan akhlakmu, ay sahilta akhlaqaka lahum, engkau mudahkan akhlakmu kepada mereka. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, walau kunta fazzan ay sayyi'al khalqi ghalizal qalbi, seandainya perangaimu itu tidak baik, akhlakmu tidak baik, ghalizal qalbi, hatimu keras, lam faddu min haulik, ay tafarraqu min haulik wa lam yantabi'u biqaulik, tidak akan bermanfaat dakwahmu, tidak akan diterima dakwahmu kalau engkau berdakwah dengan keras, dengan hati yang keras, apalagi dengan mencaci maki. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah mencaci maki orang, tidak pernah merendahkan orang lain, ya, walaupun dia orang kafir. Nah, maka dengan akhlak itulah, ya, mereka tertarik untuk masuk Islam. Islam itu, ya, berkembang dengan akhlakul karimah, dengan akhlak yang mulia. Saudara-saudara sekalian, di dalam hadis yang lain disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, kana sallallahu alaihi wasallam yu'ti kulla man jalasa ilaihi nasibahu min wajhihi ay bil iqbali alaihi hatta ka'anna majlisahu wa sam'ahu wa hadithahu wa latifa mahasinihi wa tawajjuhahu lil jalis ilaihi wa majlisuhu ma'a zalika majlisu haya'in wa tawadu'in wa amanah. Nah, dalam kitab Ihya Ulumuddin disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memberikan seluruh orang-orang yang duduk bersama beliau itu bagian-bagian mereka, yaitu beliau berikan bagiannya, dilihat dia, kemudian kalau orang itu ingin berbicara dan beliau dengar dengan sebaik-baiknya, ya, beliau dengar. Kemudian wahadisahu, hadisnya, walatifa mahasinihi, kelemah lembutan akhlaknya, wa tawajjuhahu lil jalis, bagaimana beliau memandang kepada orang yang dilawan bicara. Wa majlisuhu sallallahu alaihi wasallam ma'a zalika majlisu haya'in wa tawadu'in wa amanah. Dan majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, walaupun dengan keagungan kemuliaan beliau, tetap majlis beliau itu adalah majlis yang penuh dengan rasa malu, tawadu dan amanah. Nah,
Pernah juga diceritakan di dalam suatu riwayat ketika Rasulullah SAW bersalaman, beliau tidak melepaskan tangan beliau sebelum orang yang bersalaman itu melepas tangannya. Ya. Kalau beliau dilawan berbicara, ya, diajak berbicara, beliau tidak akan berhenti, tidak akan berdiri dari tempat itu kecuali dia sudah mengatakan sudah cukup pembicaraan kita. Nah, apalagi di saat beliau yang berbicara dengan mereka, pandangan beliau itu terpusat penuh kepada orang yang dilawan berbicara. Tidak melihat ke kiri, ke kanan, apalagi menunduk. Nah, itulah cara Rasulullah SAW menghormati orang lain. Ya, penuh dengan ketawaduan dan penuh dengan rasa malu. Dalam kitab Syama'il karangan Imam At-Tirmizi dikatakan, ya, wa yu'ti kulla julasahi nasibah la yahsibu jalisu anna ahadan aqrabu alaih. Ya, beliau memberikan orang-orang yang bersamaan beliau duduk itu adalah seluruh perhatiannya. Beliau berikan seluruh perhatian beliau kepada dia, sehingga masing-masing orang menyangka bahwa dia adalah orang yang paling mulia daripada orang-orang yang hadir di tempat itu. Nah, begitulah gambarannya, ya, bagaimana akhlak Rasulullah SAW dalam bermajlis. Ya. Terima kasih. Mungkin hanya ini yang bisa kita diskusikan pada pagi hari ini. Semoga ada manfaatnya untuk lebih kita mengenal lebih dekat Rasulullah SAW dengan kita membaca beberapa riwayat-riwayat dari kitab-kitab para ulama yang sudah disampaikan kepada kita oleh guru-guru kita. Ini kitab Al-Imam Syekh Abdullah bin Sa'id bin Muhammad bin Abbad Al-Lahji, ya, yaitu dengan nama kitab ini Muntahasul ala Wasailil Wusul ila Sama'il Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada 4 jilid. Insyaallah kita akan baca di bulan Maulid. Terima kasih. Akhirul kalam wallahul muwaffiq wal hadi ila sabil rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.